Adonai Elohim Borok no bini yak bai takha Jung sasa bini ko sokhe Adom no kaito ranga rekha Nukhong ketai jeng dena bagai kaiton khawa jonge nakha sai sung susu jelano noge suprayong bini logi sos namkha Berino nai talks nai bini logi songbai malai re rekha kai tor chalano kejang klayan bini logi songbai kai rekha subrayung kai to borok no hamjang mahai Samri kita logi song no ma hamjana Subrayong kaitor bini kog narak mahai Hamse ketalbo saini kog no maknana Nokhong kita hamri kita Subrayong ni jung sasa Nokhong kita Yapri kita Abo kaitor ni jung sasa Sak pang samri kita hai ke bini borong no na faina Malay dai no khao ham seketal hai ke nai sing ngai tong so ga subrai du suno kai to ni trong sak anu khung Mol brum no jeng sawi tong na Subrai ni tei du sa kono khongo Hamari bai ham sawai tong na Nokhong kita hamri kita Subrayong ni jeng sasa Hamze kita Samri kita Abo kaitor ni jeng sasa Subrayung kaito jelani bagai beri senamkha Subrayong kaitor adom no mangsung macang dari rekha Kaito logi song malai rekha Nukhong kita khawai rekha Kaito hiksai macang rekha Adonai Elohim Borok no bini yak bai takha Jung sasa bini ko sokhe Adom no kaito ranga rekha